Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа рҟынтәи шәекранқәа рахь игьежьыз адырраҭара «Иҟоу иану». Сара уи амҩаԥгаҩ Арифа Қаԥҳа ишәзеизызгеит аинтернет аҿы аинтерес зцу аинформациа, Facebook, Instagram алаикқәа уҳәа азҿлымҳара шәызцәырызгаша ажәабжьқәа. Ҳалагап нас. Иҳаҩсыз амчыбжь алагеит улахь еиқәызҵаша ажәабжьала, идунеи иԥсахит ашәҟәыҩҩы ду, аԥсуаа ҳахьӡырҳәага Фазиль Абдул-иԥа Искандер. Ишдыру еиԥш, иара ирҿиамҭақәа раӷьырак, ажәабжьқәа, аповестқәа, иажәеинраалақәа, ироман «Сандро Чагьамтәи» уҳәа, зегьы еиҳарак изызку Аԥсни аԥсуааи роуп. Ашәҟәыҩҩы ду ифотосахьақәа, иара иаԥиҵахьаз арҿиамҭақәа рҟынтәи ацыԥҵәахақәа арҭ амшқәа рзы аинтернет адаҟьақәа рҿы хыԥхьаӡара рацәала иуԥылон. Аҿар рацәа асоциалтә саитқәа рҿы рхы аладырхәит «Ҳара ҳФазиль» ҳәа хьӡыс измаз акциа. Ари ахышҭыга нҵаны дара рдаҟьақәа рҿы ирыҩуан ашәҟәыҩҩы ирҿиамҭақәа рҟынтә зегь раасҭа иргәаԥхо, бзиа ирбо аҳәоуқәа, Фазиль Абдул-иԥа абзиараз ҳәа иарҳәон. Аԥсны акультуратә ԥсҭазаараҿы еснагь хҭыс духоит есышықәса имҩаԥысуа «Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит» ҳәа хьӡыс измоу афестиваль. Аха сынтәа иара даҽакы иаламҩашьо иҟалеит. Агәра ганы ҳаҟоуп ари афестиваль сынтәа амҩаԥысшьа аҭоурых ишаныло, ауаа ргәалашәараҿгьы ишаанхо. Убас афестиваль аԥхьатәи амш аҽны Аҟәа Диоскуриа рыԥшаҳәаҿы Аҟәатәи абааш иахьаҵанакуа 800-ҩык ахәаԥшцәа зҭааз аопера «Медеиа» анагӡара иаԥырхагахеит адыд мацәысы илеиз ақәаршҩы. Еихсыӷьрада иауаз ақәа ӷәӷәа иахҟьаны аопера аанымкылар амуит, аха уи ауха артистцәа рыбзоурала аопера аҩбатәи ахәҭа иацҵан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр аҿы. Ҳәара аҭахума, ари аҩыза ахҭыс аинтернет аҿы азҿлымҳара ду шцәырнагаз, шьоукы аԥсабара иацәгәааны ргәынамӡара аадырԥшуан, шьоукы артистцәа рпрофессионалтә ҩаӡара азгәарҭон, даҽа шьоукы аԥсуа хәаԥшцәа рычҳареи рхымҩаԥгашьеи џьаршьон. Урҭ дреиуоуп уи ахәылԥаз адирижиорс иҟаз Феликс Коробов. Facebook идаҟьаҿы иара аԥсуаа ирзыҩуеит ашәҟәы. Уаҟа иҳәоит уаҳа даҽа тәылак аҿы ари аҩыза ҟалашьа шамамыз. Артист игәаанагарала, аопера «Медеиа» Аҟәа амҩаԥысшьа легендахеит. Амчыбжь асахьа ҳәа иалаҳхуеит абри ижәбо афотоҭыхымҭа. Иара Facebook аҿы ихатә даҟьаҿы ианиҵеит асоциалтә саитқәа рҿы еснагь активла зхы аазырԥшуа асахьаҭыхҩы Адгәыр Ӡиӡариа. Шьоукы ргәы иаанагар ҟалап, ари аҟаза иаԥиҵаз усумҭа ҿыцк акәхап ҳәа. Аха мап, ари илеиуаз ақәаршҩи уи ақалақь амҩадуқәа рҿы иааннажьыз аҳәынҵәеи рфотосахьа ауп. Ари аҩыза аҳәынҵәа, агәра ганы сыҟоуп зегьы ҳалҵны ҳашцоз амчыбжь аҩныҵҟа, избанзар уи ахьыҟамыз ҭыԥкгьы аанымхеит Аҟәа. Аха Адгәыр еиԥш, ҳәара аҭахума, аӡәгьы ҳхаҿгьы имааит иара абас сахьаркыралеи баҩхатәралеи азнеира. Иахьа ҳацәхьаҵуеит еснагь иалхны иҳамоу аԥҟара. Ари арубрикаҿы ишәҳардыруа адаҟьа ма аԥшьгамҭа акәӡам, ауаҩ иоуп. Лара дшәаҳәаҩуп, дызлаҳдыруа лыбжьы ссири лартист ҟазшьақәеи рыла ауп. Аха иҳаҩсыз амчыбжь азы Саида Габниаԥҳа лхы аалырԥшит оператор бзиак иаҳасабалагьы. Лыҩны аԥенџьыр аҟынтәи иҭылхыз авидео аинтернет зегьы иахыҵәеит. Уажәы Саида ҳастудиаҿы дыҟоуп, шәааи ҳлыҿцәажәап. Бзиара бымаз, Саида. Бзиара ббаат, Арифа. Саида, абри иҭыбхыз авидео аҭоурых ҳзеиҭаҳәа, ишԥаҟалеи, ишԥабоуи абри аҩыза алшара ари аҩыза авидеоҭыхразы? Ари авидео, нас, ауха зегьы ижәдыруеит Аԥсны Аҟәа еиҳарак изеиԥшраз аҭагылазаашьа, аӡы хыҵны, ари асааҭ 1 азеиԥш, нас, ахыҵра ианалага ианаҳба, ҳаԥшуан, ари ҳмашьынақәа ҵаҟа игылан, ҳрыхәаԥшуан, хахьынтәи ахәбатәи аихагылантә ҳрыхәаԥшуан, акгьы ҳзааӡаӡомызт. Иаго, иамго. Иаго, иамго, аӡы ҭалон, баша ҳгылан ҳахәаԥшуан. Ус ушьҭа, нас, хәыҷык аӡы ахалара иаҿуп, иаҿуп, иаангылом, ушьҭа ҳшәогьы ҳалагеит, ушьҭа иаанымгылаӡои ҳәа. Нас, ушьҭа асааҭ 4 рахь аус аун, ушьҭа асааҭ 4. Убриаҟарагьы шәгылазма? Убриаҟара, нас, ақәа зны иаҟәыҵит, зны, нас ушьҭа ҭынчроуп ҳәа, абри аӡынра асы анауа ҭынч ашьшьыҳәа ишауа еиԥш, убыс аӡы ашьҭыҵра иалагеит. Нас ус ҳшеицәажәоз зегьы ус ҳашнаԥшы-ааԥшуаз асааҭ 4 ҟалеит. Бара, шьҭа асааҭ 4 ҟалеит, ушьҭа ҳашьҭалап ҳәа. Ус ҳҳәан, ҳашьҭалеит, ус быжьқәак ҳаҳаит. Иаразнак сыԥшәма дҩагылан, нас дыԥшит, адәахьы даныԥшы, бааи, ара иҟоу ббап, иҳәан. Сыԥшызар, абарҭ аҷкәынцәа абанан ҳәа зыхьӡу, нас, амшын иху. Амшын иху, аиеи, убри иақәтәаны иаауа аччара ҳалагеит. Ари ҭыхтәуп, ари ҭыхтәуп ҳәа ҳаит иара. Ишәдырноуп ишҭыжәхаз, ус баша шәақәымшәоит. Мамоу, ианаҳба, нас рыбжьқәа анҳаҳа, ҳԥенџьыр аҵаҟаҵәҟьоуп иахьиасуаз, ианаҳба, иаразнак ари ҭыхтәуп, ари ҭыхтәуп ҳҳәан, нас иаразнак сҭелгьы ааныскылан, аҭыхра салагеит. Уи нас ҳшахәаԥшуаз еиҭаҳхит, егьит, уи нас уажәы убри абжа интернет иҭагалан, абри аҩыза сенсациа алҵит ҳәа ус сааӡан. Уи, аиеи, аха аԥхьаҵәҟьа убырҭ аныба, ибхәыци, изусҭцәада ҳәа. Мап, иаразнак сара аччара салагеит, аиашазы, абарҭ убриаҟара дара уа нас авидеоҿгьы хәыҷык абжьы уаҳауеит, аха имаҷуп иуаҳауеит, аха убыс ргәалаҟара бзианы иақәтәан, ҳара ҳанырба аԥенџьыр аҟынтә, нас аԥенџьыр аҿы Иӡаахәрылаз шьоук ракәӡамызт, ажәакала. Мап, мап, ҳанырба, ус иҿырҭуеит, нас урысшәала акәын, аха ус ҿырҭуеит. Илаҩеир, аӡы шәхыланы шәлаҩеир шәҭахызар шәааи, хәыда-ԥсада лшара шәаҳҭоит ҳәа усгьы рҳәеит, нас уи амомент азы сарыччеит, аиашазы, абри хәыҷык ҳгәы, нас, каҳаны ҳахьыҟаз, абарҭ аҷкәынцәа анаҳба, ҳгәалаҟара шьҭырхит, аиашазы. Бгәаанагарала, абри авидео интернет иҭабҵеит, зехьынџьара иаҳбон, Facebook ахь иара инеит, YouTube ахь иара инеит, Instagram ахь иара инеит, зегьы абри авидео, афотографиагьы алырхит. Бгәаанагарала, ауаа убыс изыргәаԥхеи? Аиашазы, сара уи, нас, Instagram аҿы иҭазгалеит, нас Facebook ахьгьы иаасҵеит, нас сҩызцәагьы, нас, WhatsApp ала ирзысышьҭит, егьит, аха нас хәыҷык ашьыжь, нас, санахәаԥш, исзаауа иалагеит, саргьы исзаашьҭ, саргьы исзаашьҭ ҳәа избақәаз, исзаашьҭ ҳәа сзырҩуа иалагеит, нас Рада Ажьиԥҳа Спутник Абхазиаҿы уаҟа аус луеит, иҟалома бвидео ҳхы иаҳархәар, бара ишԥаҟамло, сҳәеит, хымԥада, сҳәеит. Убас, убас, нас Абхаз Авто аҿынгьы иҟалома ҳхы иаҳархәар ҳәа урҭгьы ирзысышьҭит. Ну, аиаша шәасҳәап, нас, агәалаҟазаара бзиа рнаҭозар ҟалап. Рнаҭозар ҟалап, аха исҳәарц сҭаху даҽа моментк, ауаа нас ааха ӷәӷәа зауз ыҟами, хымԥада, уи ҳара нас ҳмашьына аӡы ҭалеит, егьит ҳәа, уи нас уи ауаа ироуз ааха еиҿурԥшратәы иҟаӡам. Усгьы изыҩқәаз ҟалеит аӡәык-ҩыџьак, ари уччаратәы иҟаӡам, шәара шәыччоит, аха абас, абас ауаа, сара исҳәарц исҭаху уаҟагьы аҭак рзыҟасҵеит. Сара нас ауаа ирыхьыз ари аҭагылазаашьа акәӡам исзырччаз, сара исзырччаз убри аҷкәынцәа роуп, ргәалаҟара убыс ишьҭыҵны. Егьаҟаларгьы ҳара ҳгәы каҳажьуан. Иашоуп, иашоуп, убриоуп иаанаго. Еилкаауп. Саида, иҭабуп идуӡӡаны. Даҽазны банааиуа бырҿиара ҳалацәажәоит, хымԥада, иҭабуп. Уажә бара аинтернет аиҵәахқәа быруаӡәкхеит. Ишәымҳәан, аиашазы, убри иадҳәаланы даҽа маҷк иумор зҵоу хҭыск сҳәар сҭахуп, уаҟа нас сҩызцәа авидео аҵаҟа нас изыҩуаз ус рҳәеит, Саида, рҳәеит, бара шьҭа агонорар баҳәалароуп, нас зегьы иҭазгало агонорар рымыбхроуп ҳәа. Нас даҽакы азгәасҭарц сҭахуп, Авто Канџьариа сҩыза, нас ашәаҳәаҩ, уи иара иақәнагоз амузыка иԥшааит, нас иара зықәтәаз «Банан» ахьӡыми, «Ёлка»-ла ашәа, «Если мы летим, летим на банане» ҳәа иҟоуп. Убри иаҵаҵаны, убри ҟаиҵеит, нас уа иаҵаҩит аоператор Саида Габниа, амонтаж Авто Канџьариа. Ашлиагер алышьҭит, ажәакала, баҩхатәрала. Ажәакала. Еилкаауп, Саида, иҭабуп идуӡӡан бахьааиз. Иҭабуп шәаргьы, бзиараз. Зегьы злацәажәо акы акәхеит, ааигәа асмартфон ҳәа изышьҭоу аҭелқәа рҿы Pokemon Go ҳәа хьӡыс измоу ахәмарра ацәырҵра. Иахьатәи амш азы ихәмаруеит 100 миллионҩык реиҳаны ауаа. Убри аан урҭ рыбжьара ахәыҷқәеи аҿарацәеи рыдагьы иҟоуп адунеи аҿы еицырдыруа аполитикцәа, артистцәа, абизнесуаа. Pokemon Go абзиабаҩыс дыԥхьаӡоуп иаҳҳәап Дмитри Медведев. Ишырҳәо ала, ари ахәмарра чмазарак иаҩызахеит ауаа рзы. Знык уаланагалар, алҵра цәгьахоит. Pokemon Go хықәкыс иамоуп уахьынхо акәша-мыкәша зцәыҵәахуа ивиртуалу ахәмаргақәа рыԥшаара. Иҳаҩсыз Аԥхыӡ амчыбжь азы аинтернет аҿы еиҳарак ҳрызҿлымҳан Аԥсны иазку ажәабжьқәа, аха адунеи аҿгьы аинтерес цу маҷӡамызт. Иаҳҳәап, асааԥшы аҽны Бразилиа аҳҭнықалақь Рио-де-Жанеиро имҩаԥысит аԥхынтәи Олимпиатә хәмаррақәа раартра ацеремониа. Ари ацеремониа ателехәаԥшралеи аинтернет аҿгьы миллионҩыла ауаа ахәаԥшуан. Иҳәатәуп ари арыцхә шымҩаԥысуаз астадион Маракана. Ацеремониа аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, дара сынтәа ари арыцхә амҩаԥгаразы мыцхә аԥара нырхыр рҭахымызт, аха уеизгьы ирылдыршеит аныҳәа ԥшӡа аиҿкаара. Ахәаԥшцәа ирыдгалан аԥсабара ахьчара атема иазкыз ақәыргыламҭақәа. Иара убас еиҭаҳәан Бразилиа аҭоурых. Ҳәарада, ацеремониа рхы аладырхәит акәашара самбо аҟазацәа, уи Бразилиа милаҭтә кәашарас ирыԥхьаӡоит. Ацеремониа рхы аладырхәит адунеи аҿы еицырдыруа атоп-модель Жизель Бундхен, Олимпиатә амца аиркит атурнир Ролан Гарос аҿы аиааира згахьоу аԥкьаҭ асыҩ Густаво Куэртено. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәаргьы ҳдырраҭара шәхала шәырхәыр шәылшоит. Аԥсҭазаараҿы аинтерес зцу акы шәаҿызар, уи аинтернет аҿгьы иашәырбозар, иаашәышьҭла ашәҟәқәа шәекранқәа рҿы ижәбо адрес ала. Иахьазы абриоуп. Иҟоу иану шәдырырц шәҭахызар, анаҩстәи ҳаиқәшәара бжьашәмыжьын. Абзиараз.